السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى أهله وصحبه أجمعين. متابعيني الأعزاء، اليوم في هذا الفيديو غادي نشوفوا ولا نتعلموا مع بعض le VRD. إذا ما هو VRD؟ Alors VRD voirie réseaux divers، وباللغة العربية طرق شبكات مختلفة. VRD. Alors VRD هو إنجاز التهيئة الخارجية لمشروع معين من ناحية قنوات صرف المياه، الإنارة الخارجية، ولا إنجاز الأرصفة، ولا تزيين مثل الأشجار والغرس إلى آخره. و le VRD قد يكون تابع لل marché، أي من مورا ال lot تالي اللي نشوفوه في ال marché اللي هو peinture، lot de peinture، نقدروا نلقوا la suite ويكمل ال marché ب le VRD. وقد يكون le VRD في ال marché يكون في marché وحده، اي marché خاص فقط بالتهيئه الخارجية لمشروع معين. اذا قلنا ال VRD نقدروا نشوفوه تابع ل marché فيه كاع les lots من lot infrastructure حتى lot peinture، نلقوا كذلك le VRD. وقد يكون في marché وحده فقط خاص بال VRD. وكذلك ال VRD عنده بزاف des lots، من بينهم نشوفوا مع بعض ولا ناخذ هذا المثال. عندي هنا un marché réalisation 20 logements، بلديه تاودموت تابعه ولاية سيدي بلعباس. رانا نشوفوا في هذا ال marché TCE فيه كاع les lots، lot infra من terrassement حتى lot peinture، يكمل بال lot peinture. شوفوا هيا ال lot peinture هو ال lot تالي، منها وتجي la récap تاع chaque bloc وحده، bloc 1 وحده، A1 A2 A3. من مورا هاد la récap تاع les blocs ولا تاع كاع les lots نقول le VRD. اذا وال VRD كما قلنا عنده plusieurs lots، من بينهم lot alimentation en eau potable ولا AEP. وفي هذا ال lot alimentation en potable نلقو plusieurs articles، هما كاع les articles تاع هذا ال lot AEP. AEP هي كما نقولوا الحفير باش يديروا التيويات تاع الماء AEP. كذلك نشوفوا lot assainissement، lot assainissement وهو بدوره كذلك عنده ولا نشوفوا فيه plusieurs articles، من بينهم déblai en tranches، fourniture et pose de sable de carrière، remblai des terres، remblai anti-venant، évacuation à la décharge publique، les PVC، ça dépend les différents diamètres. هنا عندنا diamètre 315، les regards de visite، regards de branchement، branchement vers ولا sur le réseau existant. كذلك نشوفوا lot éclairage public اي الاناره الخارجية، كذلك نشوفوا فيها plusieurs lots. وهذا ال lot معروف ب les câbles، في هذا ال lot نقول les câbles اللي نستعملوهم grillage avertisseur، les candélabres، les lampadaires، les candélabres اي les poteaux تاع الضوء، و les armoires électriques. كذلك نشوفوا lot aménagement extérieur وفيه كذلك plusieurs articles، décapage de la terre végétale، couche de stérile، forme en béton maigre، carrelage antidérapant، bordure du trottoir، les avaloirs، bordurettes en béton armé. كذلك نقدروا نشوفوا les escaliers en béton armé ولا en béton maigre. كذلك عندنا lot voirie فيه plusieurs articles، من بينها décapage، déblai، remblai، couche de fondation، couche de base، cutback، couche de roulement وال caniveau. ال voirie هي طريق، نسدو الطريق. Couche de roulement هي كيما نقولوا الكودرون، نديروا الطريق الكودرون. وكيما راكم تشوفوا هنا، ها هي la récap تاع lot VRD. كما قلنا، la récap تاع les logements ولا تاع les lots الاخرين وحدهم، و la récap تاع lot VRD وحدها. رانا نشوفوا l'assainissement، AEP، aménagement extérieur، voirie، éclairage public، montant en HT. بعد نزيدو TVA تاعنا، montant en TTC. اذا متابعيني الاعزاء، هذا هو ال VRD ولا هذا هو مفهوم ال VRD. اذا مع السلامة في الفيديو المقبل ان شاء الله، ومرحبا بكم بالاسئلة تاعكم في les commentaires. الى اللقاء في الفيديو المقبل ان شاء الله.